Олунньу 15 күнүттэн саҕалаан Саха сирин ситэриилээх былааһын уоргана Дьааҥы улууһун муниципальнай тэриллиитигэр ааспыт сыллааҕы үлэтин билиһиннэрэр. Правительство председателин солбуйааччыта Виктор Омуков салайааччылаах рабочай бөлөх 17 нэһилиэккэ сылдьан олохтоохтору кытта аһаҕас кэпсэтиилэри ыытта. Дьэ бу курдук волейболунан саҕаламмыт правительство отчета урукку сыллартан уратылаах буолла. Быйылгы Саха сирин былааһын үлэтин билиһиннэриигэ Дьааҥыга хаһааҥҥытаар да элбэх киһи кыттыыны ылла. Көрсүһүүлэргэ Уһук Хоту сир олохтоохторо сүрүннээн тыа сирин уонна олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын кыһалҕаларыгар тохтоотулар. Фигура дүүмлэйигэр бетон ылбыт оҥоһуутугар кыра үп көрүллүбүтүнэн 300 метрэ ремоннаммыта бетон ылбыт. Ол 700 метрэтэ хаалан баран билигин холобур ремоннаммакка эбии алдьана турар. Маны таһынан Чуолаан Верхоянскай куоратын олохтоохторо бөрөнү бултааһыҥҥа итиэннэ туттарыыга элбэх уустуктар баалларын, учаастактааҕы балыыһалары аныгы медицинскэй техниканан хааччыллыы мөлтөҕүн аһаҕастык ыйдылар. Медицина высокотехнологическая аппаратура диэн баар. Биэхэ физиокабинет туох аппарата олорбуттара хастаһал буолда. Түмүккэ дьааҥылар төһө да тыйыс айылҕалаах киин сиртэн тэйиччи сытар хотугу сиргэ олордоллор, баар кыһалҕалары сөпкө өйдөөн, республика аҕа баһылыга Егор Борисов уонна правительство председателэ Галина Данчикова ыытар политикаларын өйүүллэрин биллэрэн, үчүгэйинэн бэлиэтээтилэр. Альбина Павлова, Саха телевидениете, Дьааҥы.